Mwaramutse cyangwa se mwiriwe bivanye n'aho buri wese aherereye. Tuzinduwe muri iki gitondo ku bari ku mugabane wenda hakurya y'inyanja, abari mu karere ibyo rwose ku gicamunsi. Rero duhuriye hano kugira ngo twamagane ingabo z'u Burundi muri Haut Plateau. Kuba yagerageje kubikurikira ku mbuga nyinshi zitandukanye, ndetse no mu bantu bakurikirana ibibazo bya hariya ruguru iwacu, duhereye kuri Maître Moise Nyarugabo, mwagiye mubona ibiganiro yagiye akora, aho yagiye yerekana ko hari ingabo zirenga ibihumbi 10. Abantu hari ikintu bagomba kwibaza kandi bagomba gutekerezaho, bakagerageza kubyumva. Mwibaze ingabo ibihumbi 10 z'ikindi gihugu, aho zambuka zikaja mu gace kamwe ka Haut Plateau kugira ngo kaje zije kumaraho ubwoko bw'abanyamulenge. Twabonye abashefu, abatware donc bo muri Haut Plateau, aho nabo bagiye ku mbuga nkoranyambaga baja kwamagana ibyo bikorwa bya leta y'u Burundi yohereza ingabo kugira ngo zije kumaraho abaturage b'abanyamulenge. Twakomeje gukurikirana ku mbuga nyinshi zitandukanye, aho amakuru avuga ko bagerageje gufunga inzira abaturage bacagamo bagiye gushaka ubuzima bwa minsi yose, ndetse ko hari abo bafashe bashobora kuba banyaze n'amafaranga bakanabasubiza inyuma. Ikindi kandi twagiye dukurikirana uburyo bari kumwe na bamwe mu banzi b'ubwoko, aho bandika ko bahaye ingabo za Twirwaneho amasaha runaka ngo baba bavuye mu mikeke, kuko ko barihimba umuriri w'ubwinshi. Ibaze ibyo bihumbi tuvuze by'ingabo z'u Burundi, noneho ugashiraho ibihumbi by'abazalendo bitabarika, ugashiraho ibihumbi by'ingabo za FARDC, tutibagiwe aba FDLR. Abo bose bari muri Haut Plateau kugira ngo baje gukora gusa ikibi ku bwoko bw'abanyamulenge. Rero abantu bamaze kuhagera tubahaye ikaze, kandi kugira ngo tunabasabe kugerageza gusharinga space kugira ngo abantu baze tuganire. Dufite umutumirwa Afande Fidel, murabizi ko yatabaye ari mu karere, niwe tugiye kubana muri iki kiganiro kugira ngo atubwire ukuri kuri muri Haut Plateau. Hari igihe abantu bumva abantu babivuga bakaba botekereza ati mwebwe muri kure nta makuru mufite, ariko turi kumwe na Afande Fidel udufasha muri iki kiganiro. Mu gihe tutaramwakira, nari mfite hano audio zigera nko kuri 2 z'abashefu batanze bamagana izo ngabo. Akaba ari aho dukomereza mu rwego rwo kugira ngo twereke abantu, twereke isi ikibi kiri gutegurwa cyangwa se kiri gukorwa na leta y'u Burundi, kuko ni ibintu bitumvikana aho igihugu nk'u Burundi gifata ingabo zacu zirenga ibihumbi bingana gutyo zikabohereza mu gace ka Haut Plateau. Ntibaje nimba baraje kuko baje gutabara Congo, ntibagende ngo baje ahari front muri plaine n'ahandi, ariko bagahitamo kuja muri Haut Plateau bakurikiye gusa ubwoko bw'abanyamulenge.
rero mu gihe tugitegereje abantu bakeya ko baza na Fande Fidele ko azamuka, reka twumve izi audio z'abashefu ico babivugaho, kugira ngo abantu bumve ko uko situation imeze. Rero Amadubu ndakwakiriye, kandi ngako n'agakoni kugira ngo tuze gufatikanya muri iki kiganiro. Reka rero twumve iyo audio z'abashefu ico bavugaga ku kijanye n'izo leta n'izo ngabo z'u Burundi. izo twumvishije hano birasa n'ikinjamba ritangiye bibiri
n'icyenda na karindwi n'umunani kuko tuba tubisubiramo aho twari tugeze twari ko tugenda tubiza ariko reka tukubwire amakuru kugira abanyamakuru bazavuga ngo reka tukubwire amakuru atari ivumbi kandi tukubwire duhagazeho n'amano abiri n'amaguru abiri tukivugisha n'amaboko uko nuko utari kubona muhire twe tuba tumubona ariko avugisha n'amaboko niko kirikaza cyangwa ari gukora n'umuyaga ariko reka tukubwire twebwe turi bato yanabivuze perezida wa sosiyete sivile mu joro na felix turi bato ariko kandi turi bakuru ku mateka yo twagiye tubona umwanya munini rero ndi umugabo wa karindwi abandi bagiye basimburana muri iki gihugu tukirimo wana munyamakuru iki gihugu cya minembwe twakiboneyemo ibintu bikomeye nta musozi n'umwe wa minembwe utarahabwaho umwana wa twirwaneho umunyamurenge nta gasozi na kamwe umubwizo ni ukuri kw'imana tutarahambaho ariko hari abantu benshi bagerageza kandi kukiresa n'amaraso y'abana bapfiriye muri iki gihugu bakongera ngo reka basubire bavishanye ariko ntitwabyemera hamwe n'imana kugira perezida wa sosiyete sivile yabivuze imana izaturinda iraturinda ntacyo tuvuga ngo tugihagarareho kandi mu by'ukuri abo bantu ntibirinde nubwo batubabaza ariko n'imana nayo irahari iguranira abareba ukuvuze ngo hari umuntu kibiri nawe n'umunyakabingo kamazi ni kimwe n'abandi bagiye bavuga bamwe bagiye babivuga abandi bagiye bavuga izo ngizo badaza abo nibo bakereza amaraso yavuye muri iki gihugu turabizi izo yabeshuje hari uwari kutubaza ngo ese ngo ko turasinyira ngo hejuru ngo y'inkota nyakubahwa muhire yavuze ngo abarundi bari i burundi ngo natwe turi muri kongo yavugaga n'utuyoboye muri kongo ariko dufite uturangaje imbere generali sematabo aturangaje imbere n'ubu ngubu yabigize twigisha twirwaneho nawe kimwe n'uwo nguwo uri i burundi n'umugezi wavuze n'agakeke yose ngiye kubikubwira rugezi abarundi sibivuga abacu babivuze abarundi barashaka twandikira inzandiko baje turabivugana baratubwira ngo ntitutike bagende ngo baje gushaka leta itabara turababwira ngo leta itabara niyo izi cyose none se murushe mu bwenge kugira gute nimutambuke musige FARDC mwebwe mugende mushake leta itabara baratubwira ngo amasezerano bafitanye na Kongo mukibosiga leta ya Kongo ngo baje kureba leta itabara turabanye ibijanye n'ibikoresho y'ibya minembwe kugira ngo baze baturimbure barumva basubira kugira ngo bumvishije rugeze uhaya wumva ubunyine rugeze n'intambara abo ni abarundi bari kuzamuka tukabibwirwa n'inshuti twabanye b'abapfurero abarundi bakazamuka bakazana na leta ya Kongo bakarwana bagatsinda baranatsinzwe bazohora banatsindwa n'ubu hari n'izindi twasumva ngo karezi haje ibindi bitero z'abarundi urabona ko baraturuka i Burundi ese uburundi Kongo ni umugore wa kabiri wa deshinge muzo tubarize iryo jambo abanyamakuru Kongo ni umugore wa kabiri n'uwa gatatu n'uwa hehe kuko ngo abarundi baturuke karemi bazamuke mukoko bazamuke mugera baze kuturimbura ibitero by'indege n'ejo bundi ariko gupfana n'abasirikare mwabubishije drone zaje zirasaba kutafariya mu rugezi ni mu rugezi ahantu kwa budamu bari izo zose abapfaho barapfuye kandi aya maraso niyo yagurisha kandi kuba kandi tuzongera dute ariko hejuru y'uburundi tubikubwiye abarundi bafite jenoside dukora jenoside muri iki gihugu izo bari bagamije mbere zarabaye ubu nyine jenoside bumvishije bavuga ngo hateganijwe ngo amareji bari 17 kandi bakanabivuga ngo bavuye muri no nisha bakwiye muri no na gutaha ngo baravuga ngo cyo bundi ngo nibarenga hano ngo binibwe ni kubifasha ngo ubundi bubafasha twebwe turi abanyekongo nibatubise basubire na Kongo n'abakongomani basubire iwabo baturekere FARDC twahanganye nayo twabaga turwana n'amani FARDC ikatubwira ngo batwabwira ngo muri nyuma ya FARDC ya mayimani biragaragara inka barazinyaga haragiye kimwe batishije inka bazikisha ku bagabo barimo bamuruguri mu rurenge inka ibihumbi magana abiri nawe mu rukiko abantu bakabaheza abasirikare kabungo nabo n'ubushake bashoreye abantu biragaragara izabo bwaragaragaza none rwana munyamakuru twebwe
twese amaraso ntituzopfa igihe twari gupfa twapfuye n'ubu tuzihagararaho kugeza ku mutonyi wa nyuma w'amaraso kugira ngo ariko turakomeye turarebye mbwene mutwamaganira Burundi Uburundi situzi ubundi buhangange bagize mu bihugu bikeye twumva ari Uburundi ariko se gusoza kugira jenoside hano iwabo umukene niba barakubwishaze igihugu kibemo inoro tukaba tugushimiye aya makuru yageze aho tutogera twebwe twarapfuye tugopfa kabiri uko twarapfuye urabona turi kugira tuzatubya izo ariko twanda tushimye mu kurangiza udushimire n'abantu b'abadiaspora babana nabo by'ukuri twarwanya intambara ariko izo bazabafasha bazariye hamwe n'Imana abatuyobotse batuyoboke iki gihugu muzoza mukisangamo nk'amata n'ubuki tuzongera kandi murakoze cyane ko bamaze kuhagera kuko mubibona duhujwe hano muri iki gitondo cyangwa se kuri iki gicamunsi bivanyeho n'aho buri wese aherereye kugira ngo dufatikanyirize hamwe twese mu kwamagana ingabo z'u Burundi zoherejwe muri Plateau kuja gukora ikibi ku bwoko bw'abanyamurenge. Izi audio twumvaga n'iz'abashefu abatware bari muri Plateau bahagararanye n'abaturage bagituye muri Minembwe. Abashefu barihujije bandika urwandiko bandikira perezida wa EAC ari nawe perezida wa Kenya William Ruto bamagana ingabo z'u Burundi zoherejwe muri Plateau. Bamaze kubikora banditse izo nzandiko bamwe muri banyangamwabo bariya bo mu Kagara barimo ba Kamanzi barimo ba Munigantama n'abandi bajanye muri bazuzuye bagiye aho bagiye kwandika inzandiko babeshuza ibyo abatware abanotable abashefu banditse ngo ibyo bavuga ngo sibo babyanditse ngo kandi ngo nimba ari nabo ngo babyanditse ngo bafatiweho imbunda. Niko abashefu kuza gutanga umuco baravuga ngo twebwe twanditse ni twebwe turi kuvuga nitwe turi kuri tere nitwe tubona ibihari ibiri gukorwa. Rero mwebwe muri Kantarange muri za Kinshasa muri leta ya Gisegeti nta burenganzira n'ububasha mufite bwo kuza kuvuguruza ibyo twebwe abari kuri tere twanditse. Rero nizo zizodiyo twariko dutegera aho n'abashefu bibaza ati se Kongo yoba yarabaye umugore wa kabiri wa Neva kugira ngo azavogera igihugu n'abaturage bacu uko yishakiye. Ni nk'icyo twategeraga ariko twongere twibutsa abantu ko turi kumwe na Afande Fidel murabizi ko yatabaye ari kuri tere. Rero tugiye kwinjira mu kiganiro kugira ngo tuganire na Afande Fidel atubwire uko situation imeze hanyuma twese dufatikanyirize hamwe kwamagana izo ngabo z'u Burundi ziri muri Plateau. Afande Fidel uraho twumva? Yego ndahari. Amakuru mumeze mute? Turaho turabyutse ntari bikabisa tumeze neza sinzi uko namwe mumeze. Natwe turaho turamahoro turashima. Rero twishimiye rwose kubakira muri iki kiganiro kugira ngo dufatikanyirize twese hamwe kwamagana ingabo z'u Burundi muri Plateau. Ariko kandi kuba tugufite umwanya n'uwawe watubwira amakuru ndetse tugakomereza no kuri ico cyo kwamagana leta z'u Burundi. Rero umwanya n'uwawe Afande Fidel. Urakoze cyane twirwaneho. Reka mbanze mfata umwanya wo gushimira abantu bose babonye umwanya wo kugira ngo baze hano muri iki kiganiro
ndababona benshi nubwo ndashobora gufata umwanya wo kugenda mvuga buri zina, ariko cyane cyane ni ukubashimira. Nshimira Twirwaneho kuri initiative yakoze yo kugira ngo ahostinge ino space y'ingirakamaro ifite topic nziza yo kugira ngo twamagane ibikorwa bibi by'ingabo z'u Burundi biha bikorera imurenge wacu no muri Kongo muri rusange. Rero tukaba tubashimiye ku mwanya. Ikindi tubashimiye kuba muduhaye umwanya wo kugira ngo tubaganirize yuko ubu tuvugana twebwe turi kuri terrain, ivyo duhe tubonesha amaso, ntabwo ari ukubyumvisha amatwi gusa. Rero mbere yuko turi buje mu buryo bwo kwamagana kuko wari ubivuze, reka maze mbaheze kwa karere karamutse muri iki gitondo. Akarere kabyutse neza, Minembwe yose mu mpande zose zigigize, nta ntambara yabaye, nubwo mayimayi hirya no hino zitabura ku makuru ya leta mu dusozi twose, haba Rugezi, haba Biziba, haba za Zero, haba uruhande rwerekeza Gipupu, haba uruhande rwo mu Gahwera. Ubwo ngubwo ni ubuntu busanzwe bwirasisha, ivyo birasanzwe, ni quotidien, birakorwa ku munsi, ariko ku rugamba rusanzwe nta rwabaye. Ariko nubwo tuvuga yuko nta masasu yavuze, nanone byose bisa naho ari byo bimwe, ni ukuvuga ngo impande zose ko ziritegura mu buryo iyi leta y'u Burundi yiyemeje kumara umunyamurenge, niko itegura ibitero biturutse impande zose. Ubu tuvugana ingabo nyinshi za mayimayi ziri Musufi, izindi zazamutse zigeze kuri za Zero, abandi barirunze za Gipupu. Impande zose ko baritegura, uruhande rwa za Gahwera, uruhande rwa za Biziba, uruhande rwa Rugezi, hose ngo ko baritegura kugira ngo bazokore ibitero biri generalize mu duce twose twa Minembwe. Intego yabo nta yindi, ni ya yindi impuzi yatangizanyije kuva mu 2017, niyo kurimbura no kumara no gutsemba umunyamurenge mu karere kiwabo. Igitangaje bzenda iyo bikomeza ari abazalendo, bzenda nabo babashigikiye FDLR n'abandi bose, ariko igitangaje uno munsi nuko abarundi aribo bafashe ya mbere no kugira ngo badusenye no kudutsemba. Nubwo izo sasu ritavuze, mugize neza cyane yuko tugomba guhagurukira rimwe umunyamurenge n'undi wese ukunda umunyamurenge, n'undi wese ukunda kubaho k'umuntu, yuko twebwe abanyamurenge ntabwo twahagurukiye kugira ngo tugire ubwoko tworangiza, ahubwo amoko yose yishize hamwe kugira ngo ahagurukire rimwe mu gutsemba umunyamurenge. Iyi myaka ikabibaye 8. Reka twamagane ari byo dutangiriraho kuko ariyo topic mwashizeho. Ariko mbere yo kwamagana, ariko mbanze mbaheza amakuru y'ibyo abarundi barimo bakora bitangaje cyane, kubona abarundi baravuye mu Burundi bakaba armé jusqu'aux dents, niko abafaransa babivuga, bikorera ibibunda biremereye zose ngo bavyerekeze mu Minembwe, mu Mikenke, mu turere twose dutuyemo abagore n'abana, abaturage b'abanyamurenge. Bitangaje cyane kubona Burundi bushobora guhagurukira kuza gutsemba abanyamurenge. Ubu abanyamurenge batigeze baba menace n'umunsi n'umwe, ntabwo babaye threat yo kugira ngo baze gutera leta y'u Burundi, baze gukuraho ubuyobozi bw'u Burundi, baze gufata intara z'u Burundi. Ivyo byose nta biba no mu nzozi z'abanyamurenge. Ariko abarundi bashidukanye n'iyonka, bahagurukana n'ingabo zabo n'ibibunda byabo byose biremereye, bahagurukana na zijya mirise zabo bita imbonerakure, bahagurukana n'ibishoboka byose kugira ngo baze gutsemba umunyamurenge. Aho bagejeje igihe cyo guhagarika umuturage w'umunyamurenge uhagenda ku butaka bwe bwo muri Kongo, kuva mu Minembwe berekeza ku Ndondo kugira ngo bashake imibereho yo kubaho kw'abana babo. Ubu ngubu ko barahagarikwa, murabizi ku isoko ku wa gatanu nibwo bahaguruka kugira ngo bazareme isoko yo kuwa mbere. Ariko bageze hariya mu Mikarati, abarundi barabitanga, babagarura mu ibice bibiri, bafata igice kivuye muri Minembwe bakibwira ko kigomba gusubirayo, bafata igice cy'abantu bari baje gucuruza baturutse Indondo, abo bose n'abanyamurenge tuvuga kugira ngo abantu batwumve neza. Abo nabo barabareka baratambuka ngo nibatahe, abandi nabo basubire muri Minembwe. Kibzarangiriye aho, abatambutse bagiye ku Ndondo bari bafite udufaranga twabo mu byo bari bacuruje muri centre ya Minembwe, abo batswe ibyabo nta muntu wasubiranyeyo n'akantu na kamwe, babinyazwe n'ingabo z'abarundi. Biratangaje kubona igihugu kiri legitimate, gifite ubuyobozi bwemewe, bashobora kugenda bagashiraho amabariyeri
yo kubuza abana b'igihugu gutambuka no kuja mu byabo. Birababaje kubona leta y'u Burundi yariyemeje kwica umunyamurenge mu buryo bagerageje gukoresha imbunda ntibyakunda, ariko ubu nyine bakaba bagiye kugira ngo babakoreshe mu kubicisha inzara, babure ico barya, babure uko bagenda, abantu bicirwe mu mwobo umwe wo mu Minembwe. Ubu tuvuga ingabo z'abarundi zamaze kugira ibirindiro ahantu henshi hatandukanye. Ubusanzwe bari baratangiriye kuri Ruhuha, ariko na Ruhuha nayo nubwo nyivuze gutyo ni muri iyi Ndondo, ariko no hirya utambutse Gahororo werekeza muri Kaziba, aho hose hari ibirindiro by'abarundi kugeza bageze za Gitoga hakurya Rusizi. Ugasura ukagaruka watangirira kuri Ruhuha ukaza ukagera hano mu Bijombo. Babona ibyo ngibyo sitosha, abarundi barasubira barahaguruka ejo bundi bafata ingabo zabo bakambika kuri Kangwe, bakambika za Kigazura, bakambika Nyamara, bakambika Mikenke n'iyindi misozi ntibuka. Aho hose yamaze kubakwa indake, ni ukuvuga ngo aho ingabo za MRDP twirwaneho na M23 bari n'uruzi rubagabanyije kugira ngo bagere muri Mikenke. Ibi mpaye mbabwira ni biriho bimaze gukorwa, byakozwe muri iki cyumweru bitaramara iminsi 7. Abarundi ntibarekera aho ngaho, batangira noneho no kugira menace, biyandikisha inzandiko zinyuze mu wo bita Munigantama uba mu mwobo wescotinzwe n'ingabo z'abarundi na FDLR. Abo ngabo nibo bamuri iruhande yiyandikisha utwandiko twiterabwoba abwira MRDP twirwaneho cyangwa AFC ariyo twirwaneho na M23 kuva mu duce twa Mikenke. Biratangaje kumva umurundi bavuga ngo abantu bose ngo n'abarwayi n'abakibaje kwiripotinga muri Tafoke. Mwibaza ingabo z'abarundi za task force z'abarundi zaje gukorera muri Kongo kuri agreement yabo bilateral bakoranye na leta ya Kinshasa kugira ngo baze ku nyungu zabo bwite, twebwe tutazi, zitari inyungu z'umunyamurange, zitari n'inyungu z'umuturage wa Kongo. Rero ibo ngabo ngo nibo bagomba kuza bagenda bakaja kwiripotinga aho cyangwa bakaja kubona Munigantama. Ntituzi Munigantama cyakora niba akora roreki, uretse gusicamuzanye kari imigambi yo kwifatikanya n'indera hamwe n'iyo P5 nabo barundi mu kurimbura umunyamurenge. Rero ibyo nibyo bihaye bikorwa. Inyandiko yanditse nizivuga yuko ngo icyambere ari uko twirwaneho MRDP bagomba kuva mu gace ka Mikenke, ndetse banongeraho nakandi kajambo bongereye hejuru bavuga yuko ngo ndetse n'abaturage bagomba kuva iruhande rw'ikibuga c'indege. Tutazi nimbico kibuga c'indege Munigantama ashaka kugikoresha kiri muri Mikenke, aho abaturage batujijwe bari bahasanzwe na MONUSCO haba n'izo ndege zihitura, ariko tuzi yuko nta n'indege agira. Nyuma yaho ntibyarekeyeho, noneho batanze ultimatum y'amasaha 72 yo kuba twirwaneho yamaze kuva muri Mikenke. Ico dushaka kugira ngo tubaza abarundi n'uwo Munigantama wabo usigaye usa naho ari we chef d'état major uyoboye ingabo z'abarundi, ubakubita hirya no hino, ni ubayobora, ni ubabwira ico gukora, n'abamutumye namwe muzi mutayoboye wari bo babo bamasunzu n'abagasita n'abandi basa nabo n'abarya bose barimo bavuga muri ayo audio y'abashefu. Reka tubashimire kuri message nziza batanze yo kuvuga ibirimo bibana karengane no kwamagana ibyo uburundi burimo gukora. Rero kubona abantu bibihahiranda kabariya bose bagence ko bagenda bakavuga ibyo kandi bazi yuko n'ababavyeyi babo bari muri abo ngabo bose bafungiwe imihanda yo kugira ngo abantu bapfe. Ico twogira ngo tubwira abantu niki nuko tubwira abantu bose hirya no hino kwisi abari buze kudukurikira yuko Uburundi bufite plan genocidaire ku banyamurenge kandi ariyo bahe bashaka kuja gushira mu ngiro muri iki gihe. Gusa ico twogira ngo tubamenyesha nuko tubamenyesha kuko Mikenke ari murenge, Mikenke ari muri Kongo, Mikenke ari y'abakongomani, Mikenke ari yacu, ari y'imurenge. Mikenke ntabwo twenda kuyivaho kugira ngo tubakurire inzira ku murima bagabanya ayo masaha cyangwa simbizi, ariko bagende bamenye yuko ntaho twenda kuva, yuko ntaho tuzoja. Baduteguriye hehe ho kurusha. Ese turava muri Mikenke nitumara twerekeze mu kiye gihugu? Tuje Burundi se, tuje Igitega se, tuje Cibitoke se, tuje Muyinga cyangwa Ruyigi se? Ivyo nivyo bituyobora twebwe ntituzi iyo duhe tuja. Yo no amatongo yabo, natwe yo ni gakondo yiwacu. Ivyo twabwira abantu badukurikira ubu nyene n'abazodukurikira ko turagira ngo twamagana Barundi ku mugaragaro izuba riva. Ibi mpaye mvuga simbaye mbivugishwa. Ibi mpaye mvuga ko ndabivugira ku butaka bw'iwacu. Ibi mpaye mbivuga ko ndabivuga turangiza indake abarundi bamaze kubaka
n'ubundi bafite gahunda yo kuza kumena amaraso y'abana b'Abanyamurenge yuko ntituzi nibe bakeneye quantité n'ilitere zingahe z'abana b'Abanyamurenge zigomba kumeneka kugira ngo abarundi bazobone kumenya ubwenge bwo gutaha no gusubira iwabo. Ico twobasaba mu maguru masha no mu mahoro ari nta kibazo kibirimo nuko abarundi bojenga ibirindiro byabo bagasubirayo hatariho condition yuko hano ni wacu. Aha ni wacu, dukeneye kuhaba mu mutuzo, dukeneye kuhaba mu mahoro, dukeneye kuhaba nta ntambara, nta kibazo na kimwe kibaye. Rero kugira ngo twihanganisha abantu bareke kutuzana hinduru, nuko bagomba kumenya kuko kino gihugu tugifitiye uburenganzira bwo kukibamo, kandi nta nuwo tugisaba yuko twakimeneye amaraso. Kino gihugu ni cyacu, nta muntu numwe tutegereza kugira ngo azatwandikira urwandiko rwo kuza gutura mu mikenke cyangwa mu minembwe. Yewe ntibanagize nako bavuze ngo tubaye tubahaye umwanya wo kuja muri minembwe, ndagira ngo nabwo ni nk'amasaha makeya dutambuka tuja handi. Tituzi iyo duhaye tuja, tituzi iyo duhaye twerekera, tituzi nico bashaka kugira ngo bakore, tituzi nimbe bashaka gufata minembwe kugira ngo bayegeke ku Burundi. Rero ico twagira ngo tubwire abantu, turamaganya Burundi ku mugaragaro, izuba riva kugira ngo Burundi busubiza y'ingabo zabo mu mahoro. Twebwe twariyemeje, shimiye chef rw'idegemza mu magambo yaravuze ngo ibi bihugu n'iyi misozi turimo ya Murenge, ngo nta musozi numwe utahamzeho umwana w'Imurenge. Nimbe rero bazi yuko mu misozi yacu twayihamze mw'abana bacu, iki ni kiguzi kidashobora kugaruka. Nta mwana numwe ushobora guta uwo musozi abavyeyi biwe aho bahamze umwana wabo. Nukuvuga ngo ikiguzi twamaze kugura kandi twabiguze cash. Ahangaha turahari, tuzohatura, kandi nta ufite uburenganzira bwo kudukurayo. Kuko nabo badafite uburenganzira bwo kuva mu gihugu cyabo, niko natwe tudafite uburenganzira bwo kuva iwacu. Rero ibyo bariye bashase bo biruka yuko ntabwo tushobora kubyemera kugira ngo tuve iwacu. Rero nibagubwe neza bwana twirwaneho, ibihe bikorwa n'umugambi y'abarundi niyo gutsemba umunyamurenge kuko n'ubundi babigerageje. Murabizi si bwo bwa mbere. Ejo bundi abana baratambutse muri Bijombo barabakubita ngo basana twirwaneho. Turigira ngo tumenyereze abantu yuko ni naryo zina ryawe. Twirwaneho ni umugore wacu, ni umukecuru wacu, ni umusaza wacu, ni umusore wacu, ni umwana wacu uvutse, ni inda ikiri munda, ni uruhinja rukiri munda. Abo bose ni batwirwaneho yuko nta kindi bagomba gukora, ni ukugira ngo bareke kureka amajosi yabo ngatemwe. Rero ico nico bisobanura kwirwanaho. Rero tuzirwanaho kugeza ku mutonyi wa nyuma, kuko fe generale mugenzi wacu Imana izokomeza imugirire neza. Ibyo yavuze tuzobikurikiza kandi tuzorwana kuzogeza ku munota wa nyuma. Ico twubabwira rero ni ukugira ngo tubabwire ngo nimukomere. Abanyamurenge nimukomere, nubwo inkota y'abarundi turi hejuru, ariko ico tuzi kuko umuntu azateguza urugamba ariko ntazamenye uko rurangira. Kandi twebwe twamaze kugera ku rukuta aho tudafite ahandi ho kuja. Twebwe ntitwenda kuva muri mikenke, ntitwenda kuva muri minembwe. Ibyo bashaka gukora nibaze batangire hakiri kare, twebwe turahari. Ariko ico twabinginga ngo nibahaguruke bave muri ibyo bintu. Ibyo byo kwihuza na P5, kwihuza ni na FDLR, kwihuza n'abazalendo. Ubu nyine umuzalendo yashidukanye n'iyonko, ubu nyine bararunze za zero, bararunze za musufi, bararunze za murima, bararunze ko bararunda za nagatete herekeza za mirimba, ko bararunda mu rurenge, ko barahamagara intera hamwe yose ahiri ngo nibahagurukire mu minembwe. Ariko habayiki mu minembwe niki cyabaye kugira ngo isi yose yahagurukire? Uko niko za drone ziri hejuru, uko niko za suko yizihe zizunguruka, uko nguko niko isi yose yivuza induru. Niki mushaka? Ariko ico twobabwira kuko abaturage ba Minembwe bashaka amahoro. Abaturage ba Minembwe ko barahinga, bashaka guhinga no kugaburira abana babo. Abaturage ba Minembwe bashaka kwigisha abana babo. Abaturage ba Minembwe bashaka kubaho nkuko abandi babayeho. Abaturage ba Minembwe babaye imfubyi yuko iyi leta yari kwire kubarengera ntibarengera. Rero ico dusaba no kugira ngo iyi leta y'u Burundi na leta ya Kisekedi zahagurukiye hamwe, zifatikanyije n'abandi bihahira ndabijya byose zamaze gukora amaraso, bameze nk'abamasunzu n'abandi bose. Abo bose ko turagira ngo tubabwire kuko isoni zizabakora. Abarundi nimba mudashaka gusebera Murenge, mushatse mwagenda hakiri mu mahoro kuko mwasebeye muri Noro. Murabizi urugenzi mwagenze, murabizi uko mwagiye mukubitwa ahantu hose. None ubu nyine ngo muje hano ngo nitwebwe muza kuza kugira ngo muze gukaraba. Ibyo muza mwita ngo nukubamesa, murashobora kuza kwitera hejuru ari mwebwe mwamerwe. Rero ico tubabwira turababwira kuko amadubu intare zirahagaze bwuma. Nta nubwo barikanga no mu gitondo kimwe ngo nuko izo mbonera kure
n'izo FDLR nabo biyita nimba ari CNDD FDD ngo bari ahangaha ngo none bizenda batanze ibyo nta nubwo barikanga ngo none Munigatama yavuze ijambo kaba mu mwobo yose rusakaje ku musozi yaje akaza muri abo baturage kari umunyamurenga akaza kubabwira amakuru ariko ibyo byose gusara aho ngaho yeskotinzwe n'izo ngabo zimbonera kure na FDLR ngo karatanga amabwiriza yo kuva ahangaha yatekereje kuko afande General Sematama azakangwa n'utwandiko yatekerejwe se kazakangwa na bwa mashini gani na za 12 nta nubwo tugikangwa na za Sukhoi na za drone ngo ko turaje gukangwa n'urwandiko rwa Munigatama na Eugene Ishekiro ivyo ngivyo n'utuntu dutoya rwose nibyo bazabitago no kwikirigita ugaseka bavandimwe rero mudukurikira nta kindi twababwira no kugira ngo twamagane dufatikanye twese umuntu wese ukunda Murenge ukunda abanyamurenge ukunda abana bacu n'abagore bacu abavyeyi bacu ukunda izina ryacu ukunda ubwoko bwacu guhaguruka kugira ngo twamagane no mugambi mubi w'ingabo z'u Burundi biratangaje kubona Burundi bushingikishije intwaro buzishize hejuru y'abagore n'abana abagore n'abana mu bikenketi bagiye baryama ko baravuka bakarangiza imisozi yose yuzuye intwaro z'abarundi ibi ngibi rwose tuzamaganiye kure kugira ngo CNDD-FDD nubwo buyobozi bwabo bugomba guhaguruka bugasubiza ingabo zabo kure bizanaba ngombwa bakazisubiza mu Burundi nimba mudashaka gusebera Murenge nimba barababwiye ngo abanyamurenge babarirwa kurushi uko tubarirwa kurushi ariko niko tugomba kuzotura mu gihugu cacu kandi nuko tubarirwa kurushi uko nguko niko twageze ku gikuta tudafite aho duhetusha rero ico twagira ngo tubabwire na update nagira ngo mbagezeho abantu mwese mwemeye kuza kudutegera ari abadukunda n'abatadukunda ndabizi nabo barahari ico twagira ngo tubabwire nico ariko tucamaganira kure kugira ngo abarundi bagende basubize inkota mu rwubati yuko ntacu umunyamurenge yigeze atwara umurundi abarundi nibagende bahagarare mu mwanya wabo natwe duhagarare mu wacu tubane mu mahoro binanirane pora mbivuga buri gitondo n'umugoroba ngiyo binaniranye mu mashi nta kibazo bija mu migeri natwe turayifite kandi n'umwana wundi na wabyara umuhungu murakoze cyane urakoze cyane afande Fidel kuri izo update uduhaye zo muri plateau ndetse no gufatikanyiriza twese hamwe kwamagana leta y'u Burundi mukuri guhari biteye isoni ntabwo binumvikana uburyo igihugu cy'u Burundi gishobora guhagurutsa ingabo ibihumbi birenga 10 ngo bazohereje muri plateau mu Minembwe kuja guhungabanya umutekano w'abaturage kuja kwica abaturage bari wabo u Burundi bwohereje ingabo muri plateau haciye nk'imyaka igera kuri 4 bwitwaje ngo bagiye guhiga leta Tabara barongera bohereza izindi ngabo bitwaza ngo bagiye muri mission muri mission ingabo za EAC ariko mission ingabo za EAC yari muri Nord Kivu ntabwo yari muri Sud Kivu bageze hariya baratura none ubu bari mu komeza kohereza ingabo umubare mwinshi ukibaza ikigenderewe ni igiki kuri leta y'u Burundi kugira ngo ifate ingabo z'u Burundi n'imbonera kure ibavange n'abamayimayi na FARDC kugira gusa ngo baje guhungabanya no kwica abanyamurenge mu minsi ishize twumvisha amakuru ko Kayumba Nyamwasa uyoboye P5 yakubitiye mu Burundi aba mu nama hamwe n'abagasita bafata ingabo za P5 ico gihe batubwiraga ko zari ingabo zigera kuri 60 bazivanga n'imbonera kure abo bose barambuka boherezwa muri plateau none abantu tukibaza bishoboka gute Kayumba Nyamwasa turabizi twese ko ari umupoza w'u Rwanda u Burundi nibwo bwegereye u Rwanda gusumba plateau karasubira inyuma akava mu Burundi akaja muri plateau nimba koko abishoboye kandi ashaka gufata ubutegetsi bw'u Rwanda kuki abanza gusubira inyuma akaja muri plateau yakwambutse aciye mu Burundi agatera u Rwanda ariko agasiga abanyamurenge amahoro muri plateau rero reka twakire amadubu kugira ngo dufatikanye kuanima kino kiganiro ndabona hari n'uwitwa RP wazamutse
rero Amadubu ndakwakira ijambo ni ryawe kugira ngo dusabe n'abandi bari hasi kuzamuka kugira ngo twese dusangire kino kiganiro cyangwa se dufatikanye kwamagana leta y'u Burundi ngo ikure ingabo zayo muri o plateau ihe abaturage b'abanyamurenge amahoro bagende baje gucungera ku mipaka yabo ariko nibakomeza kwikora nk'ibyo bakora uko ni ugushotorana kandi bitari byiza. Rero Amadubu ndakwakiriye, mikoro ni yawe, hanyuma dusabe n'abandi kuzamuka kugira ngo twese dufatikanirize hamwe kwamagana iki gikorwa cy'ingabo z'u Burundi zikomeje kurundwa muri Plateau. Amadubu ijambo ni ryawe. Urakoze bwana host twirwaneho, wagize neza gufungura space nziza nk'iyi, ngasuhuza abantu bose tutaramanya ahangaha, RP n'abandi bose, Karimbe, Lisasi Moko, mwaramutse, abandi mwiriwe. Ashimira byimazeyo Afande Fidele Rugabo, ndanagusuhuje, uri umugabo rwose dukunda kandi twemera. Bize neza kuza kuduheza amakuru ari mu karere, urakoze rwose, Imana iguhe umugisha. Nanjye nari mfite ikibazo kimeze nk'iki twirwanaho yabajije. Niki abarundi badushakaho? Niki Nyamwasa adushakaho? Umuntu aribaza ibibazo byinshi akabura ibisubizo. Bagiye muri Nord Kivu barakubitwa, aho gutaha bakwepa inzira ije iwabo, bafata inzira ije iwacu muri Sud Kivu mu misozi miremire. Niki bashaka ku Mututsi? Bose bagomba gusobanura icyo badushakaho. Sinibwira ko twirwanaho M23 muri rusange ari abanzi b'u Burundi. Bafite no gufata santimetre n'imwe y'u Burundi, ntacyo bayishakaho. Kubera iki leta y'u Burundi ikora ibintu bimeze kuri iyi? Murakoze rwose. Ikindi twabaza, abaturage bameze gute? Abantu bari bafashwe bimeze gute? Twumvise ko hari abasore 3 bafashwe, baracyabafite? Barabarekuye? Bimeze gute? Okay, yego naringize ngo byenda hariho ubundi uza kuvuga kugira ngo nze kuza kubasubiza. Murakoze cyane ku bibazo byiza, ariko ndibaza kuko ari ibibazo buri wese ashobora kwisubiza bitari njyewe gusa. Reka mbanze nsubize ico ca nyuma c'abaturage bafashwe. Twibutsa abantu ko abaturage bafashwe ku wundi wa gatanu wo hirya, no kuvuga ngo iki ni cyumweru ca kabiri batangiye. Abaturage 3 barafashwe ngo kubera kuko bashobora kuba baturutse ino muri Minembwe berekeza mu Ndondo, ngo bagiye kugura utuntu dukenewe twa necessite tw'abaturage, utwo n'isabune n'umunyu nako gasukari, utuntu dutoya two kugira ngo abantu bakomeze babeho. Ibi byose nta kindi babikorera kugira ngo batere ubwoba uwo ari we wese wari ufite umugambi wo kuba yogenda akagira icyo yogura kugira ngo agaruke, noneho abantu babone kuba noneho bafunge abantu bicwe n'inzara baburi iyo berekera. Iyo ngiyo niwo mugambi wabo. Abo bantu bafashwe twarabisabye inshuro nyinshi mu biganiro bitandukanye kugira ngo abo bantu bagarugwe, kuko ntacu bari abantu bazira yuko ari abaturage bo muri Minembwe, bazira yuko ari abantu babana na twirwaneho, bazira yuko bari iwabo. Titwumva ukuntu umuntu afatwa ngo nuko agiye mu isoko y'iwabo bwana twirwaneho n'Amadubu. Umuntu kuba agiye kugura umunyu mu isoko y'iwabo bataremye isoko yo muci bitoke, uwo nguwo ngo Murundi karamubwira ngo ntahuja cyangwa bitaba gutya akamufata otage akamutwara.
kugeza uno munota ntituzi ko abo bantu bagifite umwuka cyangwa bashobora kuba barapfuye. Ariko icyo dusaba ni ukugira ngo tubabwire ngo nibarekure abo bantu bongere basubire mu bintu byabo. Kugeza uno munsi si ibyo gusa, harimo kunyanyaswa guteye ubwoba, abantu baranyagwa ibyabo, abantu bashiraho amabariyeri bagakata amatakisi bakazagenda bakuraho abantu amafaranga, badakuweho amafaranga bagakuraho ibicuruzwa bahe bacuruza. Nimba ucuruza umunyu bakagukuraho iveri, nimba ucuruza isabune bakagukuraho amasabune ugakuraho isabune imwe, nimba ucuruza inzoga bakagukuraho icupa rimwe, nimba ucuruza buri kantu kose. Ibyo ko birakorwa n'abarundi, abantu bavuye muri leta baje ngo bitwa yuko hari ico baje gukora muri kino gihugu, ari byo navyo bita yuko ari pretext, ibintu byo kubesha gusa ngo ko baragenda bashakisha Red Tabara, tutarigera twumva naho bagiye kugitera, tutarigera twumva naho bayishakishije, bicaye aho ngaho gusa ico barekereje gusa ngo n'umunyamurenge ahazaseruka wese azicwa. Rero ati ariko abarundi niki badushakaho? Nawe wakinsubiza, abarundi nta kindi badushakaho no kutwicara kudutsemba no kutumara. Wa mugambi wabo wa ideology y'abahutu y'igihutu ya yindi imwe yabinjiyemo y'intera hamwe zo kumva kuko nimbe atwebwe turi abatutsi batuye imurenge, umututsi we Sahara agomba gupfa. Buriya rero nimba utabizi bwana twirwaneho, buriya imigambi ya CNDD FDD n'intera hamwe FDLR urabizi yuko bagiranaga n'ama agreement, ama pact bari baragiranye bakibino muri Kongo ngo abazafata igihugu bazafasha babo. Nico gituma muri mu kubona intera hamwe zose ziri mu kuzamuka zikava muri misozi ya Rurambo bakamanuka ziriya zandorera bakambuka mu Cibitoki, abo bitwa bahamada ba FLN, abo ngabo bose banyura hariya buri munsi bacumbikirwa ku mahoteli akomeye kubera agreement bakoranye kuva kera na bya bindi byose byo kumva kuko bagomba kwishira hamwe bakica umututsi. Rero kumva kuko muri mine
mureke mbabwire dufite isezerano ry'Imana dufite n'isezerano ryo gutsinda tituzoneshwa kuri iyi misozi y'iwacu ba data na ba mama bayipfukamyeho barasenga ziriya nzuzi baziraye bo bahe basengera ubwoko n'igihugu cacu abana bacu banyoye amashereka ba nyina bapfukamye bahe basenga amashereka y'imigisha tuzoyibamo abo bana nibo he bahambwa kuri ino misozi aya maraso yamaze kukigura uwihenda ngo karaza gucokoza ayo masezerano ntazobakundira yuko nta na hamwe hatari isezerano hatari n'isengesho z'abana murakoze cyane yakoze rwose afande kandi uri kuvuga neza uri kuduhumuriza rwose turamagana abantu bameze nka ba Munigantama ba Janskoyi abo bose ni abajenosideri umufatanyacyaha buriya nawe ni umunyacaha reka tuzamure nako reka duheze umwanya abazamutse mu bijabo akurikirana na Bravo amadobo natwirwaneho mbere reka mbanze suhuze afande Fideli ndagusuhuje yambu cyane kandi kabisa kandi amande ndayemeye ugomba gutanga amande asandi kuyivugiye nariziwe ndaza ko kureka kwa twirwaneho rwose ni ikibazo c'amasaha yini wacu ndagira ngo uravyumva nawe yego rwose murakoze cyane ni ukuri kubwo gushiraho iyi space yo kwamagana ababicanyi Burundi ni ikintu kimaze kurambira abantu ni ikintu kimaze kugora abantu ariko kandi nk'uko dufite abagabo bahagurutse barimwo Fande Fideli ntabwo badufite rero nihuse njewe nagira ngo wenda nze gutanga itekerezo caje nyuma ariko mbanze kubaza Fande Fideli sinzi wenda ashobora kuba yabivuzeho twe tutaraza bamugani ngo waje atinze azateriye abandi bateye nagira ngo Fande Fideli atubwire nimba nabona amakuru mu minsi yashize twabonye ko ingabo z'abarundi ngo zasohoye itangazo twabibonye Munigantama iryo tangazo je bwite ntariyo nabonye basohoye itangazo bavuga ko eneo barimo bakontorora nta muturage ugomba kubigeramo cyangwa se kubikandagiramo ikibazo Fande Fideli ese ni izihe ngaruka umuturage azahura nazo mu gihe atazabasha kugera mu bice umurundi akontorora kandi ndagira ngo urabizi ni kuvuga ngo ni murenge yose guhera mu Rurambo ukageza mu Minembwe hari amabariyeri atabarika ese bizagira ingaruka zingana gute ku muturage mu buryo bujanye n'ingendo mu buryo bujanye n'amasoko mu buryo bujanye no kubaragira kubakira iyo nka mu buryo bujanye no guhinga ese bizagira ingaruka ingana gute ku baturage hanyuma we naze kubaza ikindi kibazo nyuma murakoze Fande Fideli urakoze cyane mu bijabo kandi pole cyane no kuri ndabizi murushe muvuye mu kazi ntugire ikibazo rwose kuba wosinzira nibisanzwe kandi ga umupfurero yaravuze ngo kungingo hataba mbwini keri wamaze kuryama ku gitanda ntabwo woguma ngo uvuge ngo ndi maso uzuza kwitera hejuru ugasanga warasinziriye kera ibyo ngibyo nibisanzwe ariko bifite ingaruka nyinshi ingaruka ya mbere ni inzara yo kumva kuko bashatse kuvuga ati nubwo bashobora kuba bari muri kariya kanogo ariko bagafitemo ibyo kurya byabo ariko nitubafungira ibibindi bihe byinjira biriya bizashira mubanze mumenye yuko hano muri Minembwe ibyo kurya bihari ko birarya abaturage bikarya n'ingabo kandi hari ingabo ziba ku marembo yose umwanzi aturukamo zidahinga ni ukuvuga ngo ibihumbi by'abasirikari biri muri Minembwe ko birarya iby'abaturage bakeya nabwo bahinze barimo birukanga kugira ngo nkubwire bijabo biratangaje kuba wobona ahubwo ibyo kurya Imana yuko yatugiriye neza iratugasanira Minembwe kuba yarahinzwe ikera ibyo kurya abantu bafite akarago ku mutwe bakirirwa birukanka bahe bahunga none ejo batahuka isasu ritavuga umuntu akirukanka munsi y'inzu agakubita agasuka kugira ngo azarebe icyo azagaburira abana biwejo kakajumba na twatugori dukeya yejeje nitwo duhe turya wa muryango tugasubira tukarisha n'abantu basirikari bose bari kuri ino misozi
ibyo byose barabimenye yuko bazi amakuru, bazi ukuntu yenewe imeze, environment yose barayiga barayizi, kandi bari kumwega na bya bihahiranda n'abarya ba Yuda nabo bahari, bazi akarere bafite abo bavukana kandi baganira nabo batuye muri Minembwe. Rero icambere nuko bumva kuko nibafunga biriya byose umuntu atagifite umunyu iyo ni bwakigiye gufata abantu, nta mavuta ari mu bantu bahe barya, nta sabune ntibaheba mesa, noneho ntibaheba genda, niyo nka ntiyayitera umutaru iyo yasigaye. Igisigaye niki nuko nubundi Dr. Alexis Mvuka yavuye aho, nibagiwe terme yakoresheje muri article yuko ndashaka gukora kuri telefone itaje kuzima, yakoresheje nimba ari Holcomb y'umugabo umwe wakoresheje kwicisha abantu inzara, avuga yuko iyo ari terme bashizeho yerekana yuko ari indi kintu ca genocide, kakurya mwabonye abakongomani baremye ivyo bita genocide n'utundi tumeze nk'utwo twose dushamikiye kuri genocide, ngo ni genocide ishingiye kuri genocide ituruka ku bintu by'amaminere n'ibyo, ivyo navyo ni yindi genocide ituruka ku nzara, starvation, abantu bakabura ukuntu bagira ntibabona ivyo barya, abantu bakitwa n'inzara bwakikabica, abana bagapfa, basaza bakabura imyumi kabica, abantu bakabura iyo berekera, mudafite kuba mwogurisha akantu amafaranga bayatibuye bayakuyeho agaciro kabo, nayo ari kuri telefone nta ugiye uyakuraho, ayo mu maboko ntayage hari, isoko abantu ko barashika bakarebana mu maso. Ni genocide yapanzwe ifite abagabo ba tekinisiye bafite inararibonye muri experience ya genocide, nibo bahe bakora ibyo bintu bihari. Rero nta kindi bahe bagira nukugira ngo umunyamurenge utazicwa n'isasu bwana mu bijabo, uretse nico ngico batanze ultimatum y'amasaha 272 yuko abantu twirwane igomba kuba yavuye muri Mikenke, ngo ikabigiye mu Minembwe mu minsi mike, nabwo bazoza kubabwira iminsi yo kuhava tituzi yo duhe twerekeza. Rero ico twogira ngo tubabwire nugukomeza twamagana kimwe na kuryo bikora buri munsi, buri muntu wese, yaba umurundi, yaba umunyarwanda, yaba umukongomani, mundi wese wumva yuko ashobora kuba afite ubumuntu muri we, kumva kuko ubwoko bw'abanyamurenge bwahagurukiwe bwagambaniwe kugira ngo buzishirwe. Ureba aho leta zibiri zishobora kwishira hamwe zikazana na za milise zabo zikarunda aho ngaho ibihumbi, bakazana ba mercenaire, ngo nta kindi bahe bashakisha ko barashakisha umututsi muri Kongo uwo babonye w'izuru. Hariho uwo nabonye ejo bundi bandika biteye isoni kuri X, bandika yuko ari umuhungu w'umundande ufite izina rigiye kwitiranwa n'abanyarwanda gusa ku maletere nkangahe, kandi ngagashaka kugira gasura keza ngo ya applying passport Kinshasa, barayimwima ngo uyu nguyu n'umunyarwanda w'umuinfiltré waje muri kino gihugu. Nukuvuga ngo igihugu cyamaze kumungwa na ideologie génocidaire, muri bo nta kindi no kukurebera kuzuru, batakurebeye kuzuru no kukumvira ku mvugo, tibumva yuko imvugo zisa kandi bazifite zitandukanye henshi ku mafrontiere ya Kongo, yuko uzi yuko ifite ibihugu byinshi bafitanye imipaka, ariko ibyo byose nta kindi bareba gusa witwa umututsi cyangwa n'uvuga ururimi rugiye gusana ibinyarwanda. Rero nta kindi badushakaho no kugira ngo batumare, niyo ni genocide yo kutwicisha inzara, yuko ibindi byose byarangiye. Ubu nyine abantu baza bagenda bakazana ko kunyu, none nako karabuze. No kuvuga ngo mureke bano bantu tuzobice, tibagarukiraho noneho begereye hino ko baravuga ati imizoza byanga tuzoza dutera ikompora rigwe mu Minembwe, yuko umuntu uri hariya ico yoshaka cyose yugikora. Muri makeya nta kindi gihe kigambiriwe gukorwa no kugira ngo batumare, ni wa mugambi wakera wo kuva muri 2017 kugeza none ugiye ushirwa mu ngiro. Urakoze cyane mu bujana. Arakoze mu bijabo, sinzi nico kibazo gusa ari abaje mu bija uracangwa ndagaruka. Okay, reka twakire Bravo aze gukurikirana na advice. Murakoze abateguye space host na co-host, kandi turamukije umusaza Papa Fidel, turagusubishane kandi salute to you. Yambo bana ya musana bro. Ubundi turabaramukije, tutanze mwaramutse aho bukeye, ubundi tutanze mwiriwe aho bwije. Zukuri amagambo urebye abantu bari kuvuga cyangwa turi kuvuga ni amagambo ugenda twisubiramo, kuko ni ukwamagana bino bintu leta y'u Burundi hayikora igizemo igihe bahari ibyo bakora babikora ku nyungu zabo, bakirengagiza ko ejo ibi bizarangira, bakirengagiza ko ejo bazoza kudusaba ubusabane. Ibi bintu by'ukuri leta y'u Burundi irimo gukora
ni ibintu biza bigayitse cyane bibabaje biteye agahinda kubona ngo kirafata ibihumbi by'abasirikare ibihumbi 10 ngo ko birohereza ruguru kuja kurasa abana bari iwabo abagabo bari iwabo abagore bari iwabo batafite umugambi n'umwe habe namuke ku Murundi cyangwa se ku gihugu cy'u Burundi wo kuba bogira nabi ariko leta y'u Burundi yo ikaba igacura umugambi ifatikanyije n'ababakoresha aribo bagisegeti kugira ngo baze barimbure umunyamurenge biriya bintu ni ibintu bibi cyane kandi bigayitse bibabaje niyo mpamvu nari mvuze ngo twese dusa n'abakomeza kwisubiramo kuko ari ijambo ryo kwamagana rero tukaba dusaba leta y'u Burundi abatwumva turabizi ko n'ubundi barimo hano mu nzego z'u Burundi hari abari hano muri ino space turabasaba please mugende mukuri ingabo zanyu hariya kuko umunyamurenge nta kibazo afitanye n'umurundi umunyamurenge nta mugambi mubi ari gupangira i Burundi umunyamurenge ntarajyama n'umunsi n'umwe ngo arote yateye Uburundi mwaratwishe muri 2004 kugeza ubwo ubu nyine mwari musigaye mushaka kubomora imva z'abacu bari twashinguye i Burundi ngo murashaka kubaka amazu Uburundi ni iki mudushakaho ni iki mutadukoreye kibi leta y'u Burundi ni murashaka ngo dukore iki ko twebwe abanyamurenge tutabafite umugambi wo kurimba wo kubarasa tutabafite umugambi wo kuzoza Bravo, wakomeza sorry na kumutize by mistake. Sano bana naye bonye rakoze. Niki leta y'u Burundi mudushaka. Turabasavye muzubahiro zanyu tubagomba mwigomba mukora ingabo zanyu hariya kuko nta kibazo dufitanye n'u Burundi. Mwashaka gutekereza ngo none kuja gufunga ari amayira gufungira abaturage bari kuzana ibicuruzwa byabo ngo ni ibintu bikome tugize imyaka 8 umunyamurenge adaha adafite yaje guhaha izo nti zabujije ko umunyamurenge abaho ariko mwebwe mushaka kubikora tizobahera ngo mugire imyaka 8 kiyo tugize migi muzabikora amezi 2 ukwezi kumwe tuzabihanganira kuko hari ya siwanyu kandi nta kibazo dufitanye namwe izo tugomba kubibabwira umusaza asiza tugiye ngo uru rugamba tuzarutsinda kandi hari igihe tuzabatera nk'amadu rero bagabo b'u Burundi mwabagabo mwe mwasize abana banyu aho muri kuja gutera muri kuja kurimbura mwibuka ko hari abandi bana basa n'abajya mwabyaye basa n'ababandi mureze basa n'abajya muza mwishura za minervari wanyu Burundi nimba mwumva ko mwogera agahinda k'abana banyu mumenye ko natwe abavyeyi bacu bafite agahinda kacu turabasaba rero leta y'u Burundi mudukurire ingabo zanyu hariya muturekere umutekano wacu asigaye gisegetiwe tuzokomeza duhangane kugeza ku gitonyanga cyanyuma c'amaraso c'umunyamurenge cyangwa se cagisegeti ariko abarundi nta rubanza dufitanye namwe mutureke mureka abakongomani babeho mu mahoro yabo kuko nta mahoro nta mutekano twigeze tuza gusaba Uburundi kuza kuducungira murakoze je nico narifite kuvuga abandi bakomeza bakavuga urakoze rwose reka advise akurikirane na Iwacu Heza then na Free Mwangacu ariko igihe cyose uwagira ijambo abaza afande yamubaza afande ashatse yasubiza cyangwa akarindira ibibazo 2-3 agasubiriza rimwe murakoze yego murakoze cyane twirwaneho amadubu n'umutumirwa wacu afande Fidele turakuramukije cyane afande yambo cyane advisor yambo yego abandi nabasangwa turasanganwe ni mwebwe muri abashitsi kandi turabishimiye cyane dushimiye courage itagira kwingana mwagaragaje kandi mukomeje kugaragaza
aya ni amateka muri kwandika kandi abakwiriye meza. Imana ibaheze umugisha kandi ikomeze ibaturindire. Mwakoze gutegura space yo kwamagana. Mu by'ukuri birakwiriye, tugomba kwamagana inkozi z'ibibi, kandi abantu barorere gukomeza kuvuga ngo nta kibazo dufitanye n'abarundi. Abarundi nitwe twagombye kuba twadukora bino baba badukorera, kuko bafite ibintu byinshi amanteseda, ibintu byinshi badukoreye bibi z'ubwicanyi mu bihe byinshi bitandukanye. Ariko hamwe n'ibyo byose bakoze, ntabwo twebwe twigeze dufata ingamba zo gukora ibi ngibi bari gukora. Ariko nanone bagarutse on top y'ibyo byose twirengagije tutakoze. Nta hantu twigeze tubarega muri leta haba n'imwe. Ibyo dukora byariya, ibyo twari dushoreye byariya mu Gatumba, ntawe utorega. Ariko hari ibindi biri inyuma ya biriya tutigeze dukoraho. Ariko aho kugira ngo bashake uko baregera n'ibi bibazo biri mu nkiko, tuvuge byo mu Gatumba, ahubwo bakeneye kongeraho izindi jenoside kuzo bakoze. Kandi ntago ari abarundi bose. Aba bantu, iyi regime ihari niyo yakoze ubwicanyi kiri no mu ishamba. Noneho yahawe intebe, aho kugira ngo ibonereho umwanya wo gukemura ibibazo yateje, ikomeje umugambi wo kurimbura abatutsi aho bari hose. Turabizi kuko bafite amadosiye mu Rwanda, bishe abantu, bishe abatutsi muri Kongo. Uhereye muri Nord, hari umuvandimwe wabivuzeho, twese turabizi. Bari bafite inshingano zo kubarinda no guhagarara hagati y'abarwana, ariko baba complice, baricana. Bashoye ingabo zabo nyinshi, twese turabizi. Ubu nyine rero bageze hari haruguru iwacu, ni finale. Barashaka kwica abantu, barashaka gukora jenoside, nako barayitangiye, kuko jenoside igira ibintu biyiranga. Icyanyuma rero, nyuma yo kwica hari uguhakana. Rero aho bageze, kugira ngo mufungire abantu umuriro n'amazi, mufungire abantu inzira zose zishoboka bashobora kuronkamwo buri kintu cyose, reka tubabwire ko atari bwo bwa mbere. Mu myaka ishize, hari igihe abanyamurenge batari hariya mu Mirembwe aho ngaho bari, hari igihe abanyamurenge batari bemerewe guhinga, ntibari bemerewe kuja mu masoko, ntibari bemerewe kuragira. Nta nka bari bafite, inka yageze igira ngo utarabuke bakayiba. Bari basigaye baza bakinjira mu mihana bagakingura inka mu mpango. Muribuka igihe biciye abantu mu mirima aho hafi. Muribuka hari umugabo wageze mu murima baramwica. Ni ibintu byinshi. Biriya byose byari iterabwoba ryo kugira ngo abanyamurenge ntihagire ikintu na kimwe bakora gishobora gutuma babaho, bapfe cyangwa se bahunge. Ariko siko bimeze. Ubu nyine abanyamurenge baragenda, kandi afande amaze kutubwira ko bejeje, kandi turabizi dufite abavandimwe tuzatuvugana. Si bwo bwa mbere. Hari igihe muri Byura afande Rugaba arashaka kubyibuka, wenda hari ndatekereza ko nawe yaciye mu bahaciye, bigeze kugira ambargo bafungira abanyabyura. Ni abantu bari hagati ya Moba na Karemi. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ugire access yo kubona ibintu bituma ubaho nk'umunyu, ibintu byinshi nk'ibyo ngibyo, nuko waje Karemi cyangwa ukaja Moba. Ariko icyo gihe muri 98 bafunze amarembo yose, ariko nanje uyu hababwira ndi umunyabyura. Twarasavayivinze, kandi twazavayivinze turi benshi. Hari igihe leta ya Kongo muri 98 yigeze gutanga itegeko ngo bice umunyamurenge wese aho ari, yewe uhereye mu cyaro kijya Giheka kugera mu migi za Kinshasa, bishe umunyamurenge, bishe umututsi. Ariko se ntibahari, ntibagaragara. Nabwira guverinoma y'u Burundi, twabasaba bakagombye kugira ubwenge, barebeye ku mateka yabayeho, barebeye ku bandi bantu bose bishoye mu bintu bya jenoside. Ijambo rya mbere ntibabashije kurangiza, bo bagambiriye kwica bose, duhereye ku banyisirayeli, abayahudi mu Rwanda, abarumeni,
abantu bose bagerageje haba ni Burundi wabo inshuro zose bagerageje genocide abatutsi baracahari bagombye kwigira ku mateka bakareka gusiga umurage mubi kuba bakomokaho cyangwa mu karere k'ibiyaga bigari bagombye kureba ingaruka z'abantu bakoze genocide tuvuge nk'abayahudi nyuma yo kubica ziramfu zose babishe bagiye abahigwaga bahindutse abahiga bagiye batoratora abantu mu isi yose kugeza n'uyu munsi wa none n'ababakomokaho bagira ubwoba mu Rwanda uyu munsi wa none abakorerwaga genocide uyu munsi wa none nibo bayoboye kandi bayoboranye ineza ku bantu bose batanze amahoro ku bantu bose yewe n'abicanye barabababariye guverinoma y'u Burundi yagombye kwigira amasomo ku bantu babari hafi abanyarwanda urebe imyaka 30 irashize bazi neza kuko bamwe mu bayoboye hariya mu Burundi bakoje genocide bazi ngo bishe runaka kandi bamwishura urupfu ariko imyaka 30 irashize badashaka kwanduranya nabo bacecetse ariko abarundi abo bishanye nibo bakomeje umwuka wo kwicana twabasabaga ngo basubize ibitekerezo cyangwa umutima impembera barebe kuko umugambi wo kurimbura abantu nta na hamwe ku isi uraba successful bo kwica bo kwangiza ariko ingaruka n'ubundi zizagaruka kuri bo ikindi kintu nobwira guverinoma y'u Burundi bariko barasaza never ariko arasaza abo bafatikanyije mu gihuru bariko barasaza nimureke gusiga umurage mubi nta kintu na kimwe gishobora kuzotuma tutaba abaturanye b'i Burundi nta kintu na kimwe kizotuma iyi mpaka ukuntu imeze izabasha kuvaho yewe nubwo yovaho igashigwaho mu bundi buryo abaturage bazoguma ari babandi rero nimureke gupfa mwanduranye nimureke gusiga umurage mubi nimba mu bihe byashize harabayeho amateka mabi iki gihe tugezemo ntabwo ari cyo gihe mutekereza kuko mugomba kwica abantu kuri no era yacu isi yose yabaye nko ndavuga ndi muri Amerika afande Rugabo ari ari mu Minembwe twirwanaho wa holdings ino space ari muri Canada n'abandi bose bari kuri ino space bari ahantu henshi ku migabane itandukanye ko turavuga kuri kino kibazo mutekereza ko kino gihe ari cyo gihe mwokora ibintu inaperse bikarangira abantu bagapfa bagacira iyo mission muriho iri impossible rero ni mureke gusiga amateka mabi ariko kandi reka tubwire n'urubyiruko urubyiruko rw'abarundi nta kibazo mufitanye n'abaturage b'abanyamurenge kandi ntabwo ari obligation ngo mwinjire mu migambi yo kuja kwicana yo kuja kwisiga amaraso y'ibintu mudafitemo inyungu abafitemo inyungu naba bamenyere kumena amaraso bakihivya abandi naba baneva bari guhembwa amafaranga kubera kumena amaraso y'abantu bazira ubusa cyangwa se inzirakarengane rero urubyiruko rw'ahantu hose haba ari muri Kongo haba ari mu Burundi haba ari ahandi hariho hose urubyiruko rwose turabasaba kwitandukanya n'ibi bintu urubyiruko rw'abanyamurenge ruyobya na ba Munigantama turabasaba kwitandukana n'ibi bintu nta kintu na kimwe kigenderewe kugira ngo batere mu Minembwe bica abanyamurenge nta kintu benda kugeraho nta development bitanga nta mutekano muke abanyamurenge babujije akarere ni ibintu bitumvikana rero nibyo twamagana uyu munsi wa none turamagana abantu bose bishoye muri buno bwicanyi leta ya Kinshasa yo mbabwiza ukuri iri mu marembera ariko kandi neva yagombye kumenya ubwenge bazoja kugera Kinshasa abangaba harwanya bazoja kugera Kinshasa batambutse Burundi ni byiza ubu nyine nico gihe cyiza hatarabaho guhangana ni igihe cyiza cyo kwiretera bakava muri bino bintu bagakora amahoro kuko nabo barwana n'abanyamurenge ubu nyine baba bakorera ibintu byose baracari ready kugira ngo baganire bahana amahoro kuko amahoro araruta byose ariko nibategereza hakaba intambara bakazaneshwa bazaja kugera Kinshasa baratambutse Burundi ibyo agomba kubimenya rero bavandimwe reka mvuge kuri Munigantama gatoya soza
biratangaje mu by'ukuri kera kose batangiye bari bampamagariyemo muranyanganira ari mu bantu batangiye propaganda yo gusenya amahoro niwe muntu mu bantu ba mbere batangiye muranyanganira nabo wampamagara cyane so abantu benshi bagira nka confusion bakagira ngo none nyine hari point ahamakinga kubyo ari kuvuga dore ko ari nawe wigabije imihanda ari mu bantu bigabije imihanda bwa mbere ku ma social media agerageza kuba male agerageza kubwira abantu ibitari byo amafaranga dutanga turayarya abayobozi nibo bayarya ntabwo agerera iwacu bariko barashora abana icyo gihe bafanda makanika bari batarazamuka iyo niyo yari narrative bariko bararya amafaranga bariko baragira gute avuga ibintu ashaka kuyobya abantu ngo guce bafande ngo bazamuke atangira guhindura intambara atangira guhindura ibintu aravuga ngo ni leta y'u Rwanda yazamutse igiye kurwanira ruguru ibyo byose tukagenda dusobanurira abaturage tubabwira kuko ari propaganda ariko kandi mu by'ukuri nta nubwo byumvikanaga twari tutaramenya niki kintu ashaka mu by'ukuri agera ahantu atangira kubesha ngo mahoro niyo yanga ko abana b'abanyamurenge bari ruguru icyo gihe M23 ari itaratangira no kurwana hari intambara ruguru gusa ngo abana b'abanyamurenge ngo mahoro niyo ihayanga kubahuza murabizi ko ibyo bintu byabaye birebire cyane afande rugaba barabizi cyane namwe mwese twari kumwe muri bino ibyo bintu tugerageza kubyamagana iwe wenyine aragendaga kuri YouTube akavuga ngo basevire ntibohura n'abasirikare bagera ahantu bakuramo abana b'abanyamurenge kuko kwa Fande Rugabo mbere yuko aba umusirikare hamwe n'abandi bose ba Charles ba Fande Charles mbere yuko ari abasirikare n'abanyamurenge kandi abaha bategwa ni base umuntu wese afite uburenganzira bwo gutabara iwabo akarengera se akarengera nyina akarengera bene wabo akarengera akarere ariko bageze ahantu bakura bagabanya twirwane ngo hariho twirwanaho y'abasirikare ngo akaba na twirwanaho y'abasivili abo bavandimwe nico gihe bagendaga mu mihana bavuye kubyo kuvuga ku ma social media barahaguruka murabizi bagiye za Canada bagiye za Kenya bagiye ahantu hose mu mihana no muri Amerika bagiye mu mihana baremamwe urubyiruko urubyiruko rwigenga bakoze ibintu byinshi bibi ariko noneho umuntu akareba ni iyihe motivation ihari ni iki kintu bagambiriye kugeraho ese abantu bari gupfa si base abantu bari gupfa si banyina ibiri mu kunyagwa si ibyabo ariko noneho aho bigeze ahangaha yavuze ijambo aravuga ngo aho gupfa umuntu ameze ngo gupfa umuntu atamenyekanye kuri inose ngo ahubwo gupfa umeze nka Yuda ngo gupfa umeze nka Hitireri biratangaje kubona ngo umuntu wabaye umusirikare wahagurutse akaja mu gisirikare agiye kurinda abaturage n'ibyabo akarwanira imbibi z'igihugu ciwe uyu munsi wa none ngo izo mind zarahindukiye yatunze umututu kuri se na nyina kuko ababyeyi batwirwaneho n'ababyeyi banje surtout tuvuge nk'abanyamurenge no muco tuziranyeho abanyamurenge benshi bigishijwe na base wabo bigishijwe na ba nyiranume bigishijwe n'abashiki babo barezwe n'abavandimwe rero gutunga imbunda umwe muri bo ubuha utunga ku mubyeyi wawe ubuha utunga ku muvandimwe wawe rero biratangaje cyane kubona Sebatware umuntu w'umunyamurenge wo muri kino kinyejana cyacu uvuye muri Amerika mu isi ifite freedom ingana gutya nyuma y'ibikorwa bibi byose yakoze ngo noneho ageze ahantu we arasa ku mutwe abavandimwe biwe niki ashaka agamije iki turasaba urubyiruko rw'abanyamurenge bose ndashoje kugira ngo bamuve inyuma nta mugambi mwiza afite mu banyamurenge abanyamurenge bari mu minembwe nta kibazo bateye muri Kongo nta kibazo bateye mu karere batoye imbunde kubera ko banze gupfa umunsi babonye ko kudapfa kutakibari imbere nta mpamvu bafite nta munezero bafite wo kurara muri zambushi wo kuba abasirikare barabanyeshuri ntibafite impamvu n'imwe y'ibyo ngibyo rero twamaganye leta y'u Rwanda twamaganye abantu bose bafite esprit génocidaire barambike bakire hasi birarura ntabwo ari wo mwuka ugomba gukomeza kuba mu karere abantu bakwiye kubaho twatakaje umwanya leta y'u Burundi note leta y'u Rwanda
ayo I'm sorry rote barabyumva kwibesha kubaho leta y'u Burundi leta ya Kongo turazamaganye pe twivuye inyuma kandi turasaba ngo bagomba gutekereza kabiri abantu batakarije abandi ibihe abantu bari mu buhunzi buzuye hirya no hino bimaririki abantu kudatekereza kugira ngo twubake akarere kacu tugateza imbere murakoze cyane afande Fideli ijambo rimwe no kubaza kugira ngo nsoze nkatwe tukiri ahangaha niki kuri uno mwanya mwakwifuza ko twakora ku kibazo kihari ubu nyine muri kano muri ibyo bibazo murimo mu karere ubu nyine ndabizi ko hari ibyo wenda twoshobora nimba hari icyo mpamvu ubu nyine twoshobora cyihutirwa mwatubwira rwose tukagerageza murakoze urakoze advisor kuri intervention nziza utanze n'ikibazo baraje bagusubize ariko reka tubwire abantu bafata umwanya tujye dusangira amagambo dukoresha iminota 3 cyangwa 4 kugira ngo abari ahangaha batarambirwa ubu hamwe ni mu gitondo hari abashaka kuja mu kazi kugira ngo twese uwazamutse agerweho iwacu heza yakurikirana na Freemwanga Cucu sinzi nimba afande abanza agasubiza ico advisor yaramubajije cyangwa nimba yarindira hari ikindi kibazo zose akaza kubisubiriza hamwe rwose ntacyo nibabanze bavuge ndasubiza rimwe byose sawa sawa iwacu heza na Freemwanga Cucu murakoze cyane sinzi niba ari ngombwa ko umuntu avuga aho aherereye kugira ngo wenda bibashe kumvikana oya nta ariko mpamvu sorry nta mpamvu yo kuvuga aho uherereye nta mpamvu murakoze cyane ndabashimiye mwese kandi mbanje kuramutsa afande Rugabo turamukurikira aho duherereye kandi iwacu heza ntabwo tukumva iwacu heza azongera ngo shiramo wa mugabo ngo avuge ngo ndebe ko basi nusinzira urumva ko abafite umutwaro w'iwacu ni abantu b'ingeri zose iyi space nkunda gukurikira ngategera nibwo bwa mbere mbashije kuba navuga kuri space ariko ndabashimiye byimazeyo mu minsi ngaho ishize banza ejo nimugoroba nibwo twakoze inama singiye kudisclosinga byose ariko ni inama ijyanye n'ubwoko bwacu inama ya gakondo tuvuga ku ruhare rw'umunyamurenge wese mu kwamagana Burundi niki twakora ngo twamagane leta y'u Burundi mbonye rero iyi space igiyeho numva ni kimwe mu gisubizo njewe numvaga ariko ntari mfite uburyo nari kubikora ariko kuba mubikoze mu bijabo amadubu nkunda kubakurikira muri abagabo beza nubwo ntabazi wenda igihe kizagira mbamenye ariko turacafite abagabo mukomerezaho gusa nibajije ikibazo mburi gisubizo hari ababivuzeho abarundi baradushaka hiki turapfiki n'abarundi umurundi uri hano abyumve umurundi uri muri Amerika uri muri Australia uri muri Europe abyumve abanyamurenge barimo baribaza ngo abarundi muradushakaho iki kuvuga ngo umurundi ajabuke Rusizi afate initiative yo kuzamuka arenge imisozi y'iwacu nta nkazi iwabo twariye titwigeze dutera iwabo titwigeze tubagirira nabi umurundi muri makeya nje nibaje ikibazo ngo se umurundi arashaka hiko umunyamurenge afande Rugabo n'abandi bose yavuye yari muri Canada tumuryango araza gutabara umuryango mugari w'umunyamurenge iwabo umurundi urimo gupfira ruguru urimo kwica umunyamurenge umusaza n'umukecuru aramushaka hiki icyo ni ikibazo umuntu wese yibaza akabura igisubizo ariko ndagira ngo mbwire abanyamurenge bose abatari kuri tere hari ibindi dushoboye dukora umunsi ku munsi
bitari ngombwa kuvuga hano, ariko umuntu wese wumva afite icyo yakora, wajya kuri radiyo, wajya niyo bahakwicira nta kibazo, nyine n'abandi ko barapfa, uvuge ubaze ngo ese umurundi aradushakaho iki, niki dupfa, niki dupfana n'umurundi. Ofete mu magambo makeya biriya babyita kubonera abantu. Leta ya Kongo irahamagara Uburundi, leta irimo abagabo bafite ubwenge, abahutu n'abatutsi mu Burundi bakicara bagafata gahunda yo kuvuga ngo tuje kwica umunyamurenge mu Minembwe. Ni iyihe mpamvu baza kutwica? Nicyo njewe nibaza, duhuriye he n'umurundi kugira ngo aze kutwica? De bene wacu bashorera abarundi, bajana n'abarundi, bakabonaho barasa umwana w'umunyamurenge, umukecuru w'umunyamurenge, umusaza w'umunyamurenge. C'est dommage. Ni ukuvuga ngo we yiklasifiya hehe, ese yibara he, yibara mu yihe ntsinzi, niyihe ntsinzi ateze mu kwica umunyamurenge ashoreye abarundi, ko badateze kuzofata ruguru ngo bahatura abarundi? Ese igihe batsinzwe uwo muntu azoja? Mu magambo make reka tuze guha n'abandi bavuge. Nje nabashimiraga yuko mwakoze iyi space, kandi mu byo nagombaga kuvuga abenshi babivuze, ariko umurundi uri muri iyi space agende abwira abarundi bene wabo, nimba afite mukuru we, murumuna we, se wabo, nyirarume uri involved muri ibyo bintu zo kutwica, agenda bivemo, agenda bizinukwe. Twebwe nta agresiyo dufite ku Burundi, ntabwo twigeze tubatera n'umunsi n'umwe, ntidufite no kubatera, kuko twe turirwanaho, twe turarengera iwacu. Ibo bararengera iki ko barenze umupaka bakaja iwacu? Bagiye kurengera iki abarundi bagiye ruguru? Reka mpagarikira aho ngaho. Iyo umuntu agiye kuvuga byinshi siko kugira ngo bumve, ariko umunyamurenge wese wifatanya n'umwanzi azakorwa n'isoni, kandi giteye isoni cyane suko azatsindwa gusa, ahubwo nyuma yo gutsindwa sinzi aho azaja, sinzi aho azerekera. Ndabashimiye mwa bagabo mwe muri hano, twamagane uko dushoboye, buri muntu wese aba afite ama social medias babivuge, nubwo amenshi yagiye afungwa kandi habaye complice yabo batwica, bakaripotinga amachannels atuvugira, ariko ntibazaripotinga iminwa y'abanyamurenge bose ngo bikunde. Kuri status abarundi b'inshuti zacu bareba status, barebe ko turimo kwamagana umurundi kuri YouTube, kuri Facebook, n'umurundi muturanye inzu ku yindi, umubwira amakuru, umubwire ngo abarundi ko baratwica iwacu ruguru, sinzi icyo bashaka. Mu magambo make tubamagane mu buryo bwose. Natwe hari inzandiko wenda turimo gutegura zishobora gusohoka vuba cyane, zivuga ku karengane kacu n'abarundi barimo kuturenganya, barimo kutwicira iwacu. Pourquoi baza kutwicira iwacu? Abashoboye kuvuga bavuge, abashoboye kurwana barwane, abashoboye gutanga amafaranga bayatange, abashoboye icyo ushoboye cyose ugikore kugira ngo turebe ko twakwirenganura. Murakoze cyane, kandi mukomeze muganire. Twebwe burije ni saa sita z'ijoro, ariko turagomba dutegere, kandi murakoze kuduha ijambo. Turabizeza ubufatanye, turabizeza imikoranire buri gihe, ntituzagira icyo tuvuga ku karengane k'iwacu rwose, tuzakomeza tuvuge. Murakoze cyane. Urakoze rwose iwacu heza kuri intervention ziza. Umuntu wese icyo ashoboye agikora, twe gushira amaboko mu mifuka. Iki nicyo gihe cyo gukora. Duhagurukane n'abahagurutse, duhagurukane na revolution. Ntihagire usigara inyuma, usibye barya bagenze ukundi, barya bifatikanyije n'umwanzi, abifatikanyije na Munigantama, abifatikanyije na Janskoyi, n'abariya bandi banzi bose bashoreye umwanzi mugenzi wabo. Ariko abatari muri iyo kote, mureke duhaguruke, twamagane, dukore ikintu cyose gishobora kutuzanira amahoro.
ikintu cyose gishigikiye iyi revolution mureke twese tugikore. Urakoze rwose, iwacu heza, kandi ugire ijoro ryiza. Kuraje ku byo muri gukora, turabashigikiye. Imana ikomeze ibagirire neza. Reka duheze Free Mwanga Cucu na Irakiza. Urakoze Amadou, uranyumva neza? Yego turakumva. yego Okay. turakumva. Turabashimiye kuba mwabashe gukora space mukaba mwanadutumiriye afande akaba arimo hano atuganiriza kuri iyi saga y'Abarundi. Ibi bintu mu by'ukuri birababaje, ariko ni ibintu tugomba guhagurukira tukabirwanya. Abarundi nk'uko abantu bamaze umwanya babivuga, baraturengagije iwabo mu Gatumba, bafite umujenosideri watwishe, ntabwo baramugeza imbere y'ubutabera, noneho bari kudusanga no kutwicira iwacu. Ni ikintu kibabaje cyane. Sinzi niba twatabariza amahanga, ni ibintu nabyo tugize igihe dukora, ariko nta kintu byatanze. Afande nawe Charles yaraheruka kuvuga, aravuga ati ibintu byo gutabariza amahanga bisigaye itiwe bimutera isoni. Twebwe nk'abanyamurenge bari mbese ku icumu ry'Abarundi, nitwe tugomba guhaguruka tugahangana n'aba Barundi, kuko niyo nzira yonyine isigaye. Abarundi batuye ku butaka bwa ba sogokuru, bagize hafi imyaka ingahe baryama ku butaka, badakodesheje, batishura, bamwe amazi bataguze, noneho bageze ku rwego rwo gutangisha abanyamurenge imisoro mu bintu tutabonye. Twebwe ntabwo twigeze tubibona kuva tuvutse kugeza uyu munsi. Ntabwo twigeze tubona umunyamahanga ava mu gihugu ciwe ngo aje kudutangisha imisoro. Ejo bundi jewe navuganye n'umwungeri n'abungeri bahariya ku Ndondo, mbese ntibakibasha no kuragira inka zabo mu mahoro, kuko Abarundi akenshi bariba, ugasanga baraziriye ibitungwa gutyo. Mbese turi under occupied n'ingabo z'u Burundi mu buryo uranyumva? Yego turakumva neza. Mbese turi under occupied n'Abarundi mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ayo mahanga arabibona, ntacyo abivugaho, n'Abarundi ubwabo nta kintu babivugaho. Ntitwabatumiye iwacu kuturinda, turishoboye kwirinda. Icyabazanye mu by'ukuri turakizi. So ntagiriwe mvuga amagambo menshi, jewe ijambo mfite kubaza afande, niki kigomba gukorwa kugira ngo Abarundi batuvire ku butaka bwa ba sogokuruza. Ikindi niko ushobora gusaba urubyiruko ruri hano mu rwego rwo kubasha guhangana n'abo Barundi. Murakoze cyane. Amadou, reka nongera akabazo kubera ko urihangana shindi mu kazi. Akandi kabazo naringize ngo nze kubaza Fandi Fideli, nkuko abantu bagiye bigaruka, n'ubundi ababicanyi b'u Burundi n'ubundi muzi ibyo bakoze ku Banyagatumba, bishe abantu barabamara barabatwikira. Uyu munsi dufite impfungenge mu karere kose ka Mikenke. Murabizi ko n'ubundi basenyewe n'aba Barundi. Uyu munsi nta muturage wari ugituye mu vyiwe, bose bari barihurije muri ya nkambi ya Mikenke. Ni ikirere kinini, kiriya kirere co hagati ku bantu bakizi ni kinini, mu buryo leta y'u Burundi itobura ishira ibirindiro. Yewe nimba ari niyo twirwaneho cyangwa se AFC M23 bashaka kwegera, hariho ibice binini bashobora kujamo, ariko batazungurutse iriya nkambi ya Mikenke. Rero mu kuri guhari abantu iki kintu bareke kugifata nk'ikintu gisanzwe, nk'abaturage nk'abanyamurenge rwose kiduteye ubwoba, kuvuga ngo ingabo z'Abarundi zifite ibikoresho bingana kuriya, ziri kumwe na FDLR, ziri kumwe na Mayimayi, baze bazunguruke iriya nkambi ya Mikenke. Afande Fideli, niki cyane ubona cyihishe inyuma yo kuzunguruka iriya nkambi ya Mikenke, kandi hariya hariho espace nini, ndetse n'ahantu umuntu yavuga ati nk'iyo kayabo niba bakeneye kuyashinga bayihashinga, wayi baza kuzunguruka ikaya Mikenke. Murakoze cyane.
Afande Fidel. ego urakoze cyane mu bijabo Ah, ku bibazo mwese mumaze kubaza reka mbanze nshimire advisor yakoze komenti nziza cyane yatangiriye kure avuga mu gutangira mu gihe ca FDL ibi bibazo byose byagiye bitubaho kandi abarundi bari bafitemo uruhari mu rupfu rwacu. Anavuga ibintu byinshi yereka abarundi yuko nta kibazo twigeze tugira ariko n'ubundi aribo bakomeza badukurikira bakomeza batwica kugeza uno munsi bakaba bari hano. Yabajije ikibazo kivuga ati se kuri none amaze kuvuga ibyo byose kandi komenti zawe zabaye nziza cyane advisor aravuga ati se niki icokorwa nta kindi advisor ni ibiduhe dukora uno munsi zo guhaguruka no kwamagana no kuvuga ngo twamagane mu buryo bumwe n'ubundi abashoboye kwandika nibandike abashoboye kuvuga nibavuge abashoboye gukora manifestation nibazikore abakeneye gutanga amafaranga kugira ngo bakomeze bafasha n'aba baturage noneho bamaze gufungirwa buri kintu cyose ariko noneho nizo faranga bakaba bazitesheje agaciro sinzi kuko wari uhari ni ukuvuga ngo uno munsi mu cyumweru kimwe idolari zatakaje $10 hejuru mu gihe urudolari rumwe rwari rufite ibihumbi 30 ubu nyine ko rwagiye ku ibihumbi 20 ni ukuvuga ngo ko baratwica mu nzira imwe cyangwa yindi ibintu byose ko barabikora rero niyo mpamvu ibi byose buri muntu wese yufata umukingi we uwashoboye yuko abantu bose ntibashobora kimwe ariko kigi ushoboye wumva yuko ushobora gukomanga nimbe muja mu bayobozi nimbe mwinjira ku mabiro y'abasenateri nimbe mugenda mukandika inzandiko mukandikira abaperezida mugenda mugakora ibyo mushoboye byose abashoboye gusenga kugira ngo twamagane yuko iyi ni genocide hayikorerwa ubwoko bwacu kandi ntituzokomeza turebera ico tuzokora niki no kuzamagana ababishoboye bandi nabo bazohaguruka bafata intwaro nk'aba bose bari kuri uyu mukingi na hariya hose kugira ngo tubihagarike yuko iyi ni imyaka 8 y'abariya bose badushakira ikibi. Ikindi babajije nundi nawe wavuze ati se urubyiruko bwo rurashobora gukora iki ni kimwe n'ibyo ngibyo ababishoboye bafite imbaraga zo guhaguruka no kuza kugira ngo dufate intwaro twirwaneho minoritaire kuri iyi si nta kindi kize kiyibeshaho no kwirwanaho yonyine no kwihagararaho igahagarara ku marembo ikirwanaho kugira ngo irengere ubuzima bw'abaminoritaire. Rero urubyiruko rwacu ruracahari rufite imbaraga abasore bacu abagabo bakiri batoya ababishoboye nibahaguruke baze turwane abadashoboye kurwana nibatanga amafaranga n'ibindi byose abashoboye kwandika abashoboye kugira ico bokora cyose ariko nibyo ngibyo nta kindi ariko ikinini gihari nuko dushira hamwe twebwe twese kugira ngo dufate mu izina rimwe ryo kwamagana tuvuga yuko ubwicanye na genocide iri yankuru mu Banyamurenge mu karere k'iwacu imaze imyaka 8 inkota ituri hejuru. Rero bijabati niki cihishe inyuma yo kugira ngo baje inyuma y'iriya kambi ya Mikenge mu Rwandiko ndagira ngo ushobora kuba wararubonye bavuze yuko bagomba kuhava kandi n'abaturage bari muri Mikenke ngo bakaba barabashije kugenda kuja kubaka ngo iruhande rw'ikibuga c'indege ngo n'Urwandiko rwa Munigantama na Shekiro. Biratangaje kumva kuko abantu ngo abarundi ari bohe bashaka ikibuga c'indege mu Minembwe nta kindi bashaka no kugira ngo basenyera abaturage bacu bari basanzwe bari hariya bahafite imirima bafite amashuri baheba hahingira bahatuye bamerewe neza abo ngabo basenyerwe. Icyakabiri ni ukugira ngo bafate ico kibuga c'indege kibera vitayema yo kugira ngo bazane ikibi cyose bazana abasirikari bazana ibitwaro bazana ibibi byose kugira ngo ariho bitangira gukorerwa. Urabizi nawe kuko nubundi bahakoreshaga mu gihe bari bahari abarundi bahavuye kiriya kibuga c'indege carabaye bari bo bagikoresha na mayimayi na leta ari byo byose bihakorera no mu Minembwe bakiyafite baje kwitera hejuru ari uko batakaje Minembwe bagatakaza na Mikenke. Muri byo byose nta bindi nuko gukomeza bacura imigambi yo kugira ngo bamara umunyamurenge. Bavandimwe buri muntu wese ahari yavuze neza uyu muvandimwe nimbe bavuze ngo ni iwacu heza aravuze ati umuntu wese nagenda haguruke akora icyo ashoboye. Nimba guhaguruka ukamagana mu buhe buryo nimba uhaguruka ukamagana mu masengesho nimba uhaguruka ukamagana mu kuvuga nimba uhaguruka ukamagana mu kwandika nimba uhaguruka ukamagana mu buhe buryo nibwo bw'ubu duhe dukoresha ariko twebwe tuzamaganisha intwaro tuzamaganisha kuvuga tuzamaganisha kwandika tuzamaganisha gukomanga mu miryango iyo ari yo yose ishobora kuvugira umunyamurenge nubwo amajwi yacu atakicumvikana ariko nubwo atazumvikana ko turababwira ngo abantu nubwo ibyo byose bituri hejuru muhumurike nta kabuza tuzotabarwa yuko Imana yacu ntabwo ari Imana izi dukoze isoni ni Imana izi yuko tutazatugira nabi ni Imana izi yuko nta mugambi n'umwe dufitiye kuri ubwo bwoko ni Imana izi yuko twebwe aho turi duhe turwanira kubaho kwacu kandi Imana yacu izodusindira hamwe n'abasore bahagurutse barangajwe imbere na fande wacu General Sematama tuzorutsinda runo rugamba iyo niyo option yacu ya nyuma. Murakoze cyane.
urakoze cyane afande Fidel. Fideli ijambo rimwe no kubaza kugira ngo nsoze nkatwe tukiri aha ngaha niki kuri uno mwanya mwakwifuza ko twakora ku kibazo kihari ubu nyine muri kano muri ibyo bibazo murimo mu karere ubu nyine ndabizi ko hari ibyo wenda twoshobora nimba hari icyo mpamvu ubu nyine twoshobora cyihutirwa mwatubwira rwose twagerageza murakoze. urakoze advisor kuri intervention nziza utanze n'ikibazo baraje bagusubize ariko reka kugira ngo tunagana no ku musozo ko ufite ico yabaza Fidel hanyuma turaza kwakira Fidel atubwira adusezerera cyangwa atubwira ijambo nyanyuma. Reka duhere Amadou urahari? yego ndahari. Reka tuguhereho dukomereze kuri bijabo na advisor hanyuma tuze guherukira kuri afande Fidel. oya bavuga ntacyo ndaza kuvuga nyuma hari n'ubuzeho bukeya ariko kandi ndigutegera nta kibazo. Advisor urahari? Yego ndahari twirwane. Yego. Ya nanje sina ya ziada mugana w'abaswahili nta magambo menshi mfite yo kongeraho no gushimira afande Rugabo nabo bafatikanyije bose. Mu by'ukuri turabashimira rwose ku bwitange bwanyu n'uruhare mufite mu kugarura amahoro no kwirenganura kw'abatutsi muri rusange ndetse no kugerageza gutanga icyizere cy'amahoro mu karere kose. Imana ikomeze ibaturindire, Imana iturindire unaturamukirize abo mubona turabakumbuye cyane kandi turabakunda. Rero abavandimwe bose dufatikanyije urugamba baba abanyarwanda baba abakongomani b'abatutsi ndetse n'abandi bose bo mu yandi moko baba abarundi b'abatutsi ndetse n'abahutu n'abatwa mwese turabahamagarira kugira ngo dufatikanye kugira ngo duce uno mwuka w'impfu kuko ndizera neza kuko hadapfusha abatutsi gusa nubwo aribo bari cible n'abandi bose nabo badede baja kurwana baza bapfusha kandi ba nyina ntibaba bungutse baba bapfushije baba batakaje. N'abandi bose bagenda baga muri zino ntambara amabare perdi abagwamo ababomba bigwaho ibintu byangirika mu karere. Ibi bintu ni ibintu biri primitive ni esprit igomba kuva mu karere. Rero ntizava mu karere hatarabaho abantu bose kugira ngo tube convaincu twumve kuko ibintu biri gukorwa bidakwiriye atari byo duhana amahoro. Hari ingero nyinshi zigaragara kuko hobaho ubuyobozi bubereye abaturage bose tutarebeye kuyoboye ngo aturuka muri ubu bwoko cyangwa mu bundi. Dushire hamwe